Omuhuru ya Vision Group yo kurwana isoko nagijore bicupa na n'ubuvera ekirimo n'ikitira kimwe by'ubuhangwa TV West ya Teratochi ombyo byonje kubyemerera umutawuni yambara nuko futayire emyanya nkabyafura omutsenyi hamwe no mutswahiri bitshanjire ngo emifurege kutwara mizi erimo neyigara ahabwa kasasuru ebicupa nove birukunagwamo abantu abatuganireho nabo ntibagira ngo ikinuko ekiriyo myareji kirahace kubita ubundo bumwe baleta n'ebibwa bifire babinagawaha mwe naho haratunukira kubi munonga nkitwa ba boda bodi twa baraturaho twino busasi munonga twine cyo kukikorera kuyaba kuru nkayiguru niho baratuyambe bakaguma barakwataba abaratahe bintu kandi n'abatuze bo mabara bishikaho omwaro gushanga mu kizubu kinji munonga kuba mushanga bakutaha toilet nabatahano bashukamu abandi ni bareto mbakete ni bashukamu abakoreta kasasuro nizizamu mbwenu ko bwire bwenjura nikiba wasi bitagwa kasasura n'ebikipe biri mu mifurejeji amezi tagaru kugenda bahendera bihiremo indwara nko mushija ecyo kugira ngo tikiri kuboshaho ahabwe nsiri kugumaniza rumizaga agakubire n'agagenda bitiga kakinjira kasasure mu vera n'ubucipa byo kunywa mbiyete plastic bottles hararugame siri ziteganise turasiba turanocigwa kubi habwa mizigara regama mwe turashaba kanso ije tuyambeho hageci timoto kerukukanya kugira ngo kino ushanga buri hihiburuka eizwire hebide ya bina bitano mugaga birinzire imodoka yakasasira hata namwe mutshanga mu kizubecho oshanga ngo umuntu nagemeserezibwa ayiha ko kasasurejo obundo mu mwazi agitwara jinago mu mwara ukubejo kasasurejo ne munukirana yitururuka tugire mu Kiswahili aho naho kureba imbere riyo bitshanjirwa ngo ahabwa kasasure riyo miferejeji itakartandikire kuhimintuka yakiri kutamagaraga abantu mukabi abarakutura hihenagwe tukiriro mu kugombiye magara Dr. Besige Philip kandi ashoborira kaba kari mu kwisya no kosamizge miferejeji ati umwika mu buguru kuruga umurya ku mizi ako kasasuye kunagamo kandi gushana na mizi tigari kutambura iyo nko umuntu uri kujisya nawe yisi y'uburufa ugaruka mu byibye bijundire mu gihe mizi nyine kubiri kushishe biha nikora yabyo nyine kushishe kine nyine kubiri kushishe nsigo abo kuba ko kubyisi yabyazo mushagamo nyine biteko kutegereza Philip na yengera shobora ndwara nyingi heze kurugwa mu kutura hihine mifurejeji ameza agari kuba gatari kutambura nigo insiri ziri kuza nabwico insiri zije kuba ziri nyinji hihina n'injo mifurejeji iri mukasasiro kana mizi gatari kutambura abantu kaba bari kuba hihina gumizi bukira kurwara imishwira tugambereho n'ekitongore ekiri kwatiraho kanso yambara hakuyonje tawuneji ecyaba Homes Development Group bitinu bajengo yende bakora bucweka ihembe okureba ngo tawuni yambara yabinyonje burki so tutero muranga buyomwe akwegita nga kwejunire kintu echo cyo kunaga kasasuro ahiyashanga areme kuchikora bo kuba tikiri kirungi nikishisha kandi nikiteka amagara gitu omukabi abantu bajangwa yene batebekana so kura drive ubwo bari kushemesa abantu hakabiko kunagijere bicupa hamwe ne vero mutawuni yitweje ntwenda gukora another abo kwa disi yatukagikozere ntwenda gukora iba kwita keep Mbarara City clean drive ntwenda kugikora next month kureba ngo buri omwe yayiyungaho nitwe woriyo kwemanyangu twine yo drive ejo bitishangirwa ngabantu nibaketengo kushomesubwa akaba karukurwa mu kunaga bicupa n'ibivera ho myareji ahubwo kuba abantu nibabinaga ekinte Vision Group ekire mu gukora okoravera umuhuru yayo ya stop plastic pollution awa TV West ni Susan Charsima.